Icara. Nicara bwose ariko ndarengana. Icara witonde, niba urengana turabimenya. Wese mubyeyi mugerageze kunyumva. Witwa nde? Shinje kuko nitwaga. Witwaga nde? Nitwaga Bigeragezo. Usigaye witwa nde? Biragaragaza. Hari urwego rw'ubutegetsi wigeze waka uburenganzira bwo guhindura izina ryawe? Nta rumwe. Ukomoka mu kihe gihugu? Ibihugu byinshi narabigenje. Ndakubaza aho wavukiye. Navutse mama ari mu rugendo. Uri muzima cyangwa wasaze? Ntaso ndwaye. Mbwira ubwene gihugu bwawe. Nduye yisi. Mvuka ibihugu byose. Ife ninde? Minshi. Nyoko ninde? Tabo. Ubwoko bwawe? Ngerageza amoko yose. Si ibyo nkubaza. Ndashaka kumenya ubwoko bwawe mu Kinyarwanda. Ndi umwirabura mu birabura. Ndi umwera mu bera. Ufunzwe kangahe? Sinigeze mfungwa kuko ndigeze mboneka. Uba warafungiwe iki? Nari ngurikiranyweho kuba inshuti y'amagini. Wabuze umuntu witwa Nyangezi? Ndamuzi. Umuzi uti? Yitwaga Mugiraneza.